Ukanti ngamakhulukhulu abahlali bakwilokishi yaseAlexandra eRhawutini abahlolelwa lentsholongwane yecorona okukuza emva kokuba kufunyenwe umntu onale ntsholongwane kulelokishi. Urhulumente wephondo laseGauteng umaxhaphetshu eqhuba iphulo lokuhlola abantu kweli phondo kwiinzame zokuthintela ukunwenwa kwayo. Le meko idala inkxalabo ingakumbi kubantu abadala. Umamuntu omfuthi Moja ngomnye wabahlali abothukileyo emva kokufumanisa ukuba kukho umntu ofunyaniswe enentsholongwane yecorona kulelokishi yaseAlex. Izizwa ngithukile kakhulu. Ithuke kakhulu ngoba angazi nokuthi kwenzakala ngoba phela sinazo nalezi zinto zokuvika. Bengisaba kakhulu sham. Bengisaba yazi ngothukile kakhulu ngoba bengizitshela ukuthi mhlambi iCoronavirus ivela kubantu mhlawumbe ababuya phesheya. Akululanga kwaphela ukuba zikhwebule eluntwini ngenxa yokuxinana kwendawo ahlala kuyo. Sihlala nasendaweni nama-toilet, sinenkinga ama-toilet awashayiwa. Uyayibona nje bakuvalelekile izinto eziningi. Asathembi lutho nje. Kwiinzame zokuthintela ukunwenwa kwe-COVID-19 kule ngingqi, Urhulumente wephondo uqhuba iphulo lokuvavanya uluntu. This is the first trial we were making of doing mass testing. We are drawing important lessons as we are working right now about how we can do this in as quick but as accurate a manner as possible. We started with our first community testing and community screening project as announced by the President yesterday. This is an area where we have 9 contacts who have been quarantined now. Sekuchongwe amaziko ovavanywa ngama-69 anethoba kwisixeko saseRhawutini kwaye kuza kuqwalaselwa iindawo ezisesichengeni sokosuleleka ngamandla yile ntsholongwane.